me nyuam poj ntxoog no pas tas niam muaj plhus cem kuv tias tam sim no uas nws nyob tib tug ntsho ntsho cuag nws txiv tuag tso nws tseg lawm sav. Koj tus pov ruaj na koj na, muaj plhus kawg yog, pas tas mas nyuam noog muab koj cem ua ne, cem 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 koj yuav luag tuag puas yog? Kuv mas koj tsis paub, zoo siab zoo ntsws tiag tiag. Thaum koj caum kiag me nyuam noog mus mas kuv mas yog luag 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 twb luag tuag qhov mab plab luag xwb tiag. Me nyuam poj ntxoog hais mas thiaj tseem hais na, koj zoo siab 10 npaug mas kuv zoo siab 100 npaug. Kuv zoo siab tshaj koj. Koj puas paub hais tias kuv caum me nyuam noog mus na, kuv mus ntsib koj tus niam laus Nkauj Hnub lawm, mas kuv muab tswm ua nws. Kuv rov qab xa ib tug me nyuam mus ntxiv rau hauv lawm, tsis yog kuv thau ho kuv xa ntxiv os. Koj paub tsawg kuv mas haj yam zoo siab. Niam ntsej muag pov ruas na koj na, koj xav hais tias koj yog ib tug ntse thiab muaj peev xwm heev li no puas yog? Es peb cov dab cov tsov rhuav tshem tsis tau koj na los? Koj hais lus saib tsis taus kuv, tsis tas li ntawd koj tseem ua rau kuv tus niam laus Nkauj Hnub muaj me nyuam thiab no lauj puas yog? Kuv qhia rau koj paub na, hnub twg kuv dim mas koj yog thawj thawj tug kuv yuav muab tsuj kom nplawg los av na. Npam haj ni na, kuv tis aib deb npam haj ni na, koj tseem tsis tuaj thiab mas kuv twb tsis yog poj ntxoog na, yog tias kuv dim. Pov dag, siv zog hais lus dhau lawm, tshaib plab dhau lawm, muab kuv kaw ntev dhau lawm, qhawv qho mov noj kom muaj zog rau lawm. Muaj qho mov tau noj, thov lawm los. Yog yuav tuag li os lawm, tshaib plab dhau os. Tsov tom neeg nkhaus tes nkhaus taw liab muag ntawm koj na, yuav noj mov kuj ua zoo thov los as. Ua cas nim hais lus muaj kuab ua dog ua dig kom tau mov noj ne yom, txhob npau suav, cia kom nyob hauv koj tuag yuav ib txog txha hauv koj na. Ntsej muag nkhaus tes nkhaus taw ntawm koj na, nyuam poj ntxoog yuav txawj noj mov los cas, noj kab cov nab sav. Koj tus nyuam poj ntxoog ntawm koj hais lus kom zoo me ntsis na. Ua! Npawg Nceb thiab Npawg Ncuav, neb los sav, ob niag hlwb rwj na neb ua cas yuav ua kuv ceeb loj tag npaum li. Mob kuv lub siab tiag. Ob tug na neb es yuav tuaj kuj hais zoo los mus nthe ciaj nthe tuag. Npawg Pov, cov neeg uas ceeb ceeb li koj si lawv hais tias nyiag mus mos luag tej tij ntxhais los no lauj thiaj ceeb ho. Ua cas yuav mus dag tag npaum li koj na Npawg Ncuav? Peb cov no zoo nraug ntxiag no tsis lam mus mos luag tej tij ntxhais ua dog ua dig na, tsuas yog hais tias mus xyuas poj dab, thov txim, tsuas yog hais tias mus taug kev ua si tua nas tua noog tom hav zoov ntawm qhov los no xwb na. Npawg Nceb thiab Npawg Ncuav, ua cas neb yuav tuaj hu kuv nrov ua luaj, muaj tus hauj lwm ceev dab tsi na ob yawg? Npawg Pov, koj puas paub hais tias mob kuv lub siab npaum li cas? Niam tais yawm txiv mas siab phem tshaj na, cia li muab kuv tus me maiv Paj Qab Zib mus yuam yuav yawg thaub Lus Nas Dauj ntawd na, txaus ib yam li koj paub na, mob kuv lub siab tiag tiag na ho. Qhov kuv tuaj ntawm no na, kuv tuaj kom koj coj kuv mus tham hluas nkauj ntag ho, mus daws lub siab lub ntsws ntag lauj. Pais tam sim no, tos tsis tau li ho. Ua, shit man, Npawg Nceb, Npawg Nceb, ces yuav ruam tag npaum koj na, poj niam coob li coob ntau li ntau na, pes tsawg leej los tsuas yog tib txog hnyuv xwb na, zoo ib yam xwb ho. Yuav mus los tau kawg tiam sis mas tau noj mov me me mas tshaib plab dhau hnub no na. Npawg Pov, tsis noj mov li os. Cov neeg zoo nraug li koj thiab kuv los rau Npawg Nceb peb cov no na, zoo nraug txaus lawm. Xyoo mov no tsis hnov tshaib os, noj los yeej tsis ntxiv qhov twg na. Koj noj mov tag tsis yog Npawg Nceb no tuag koj puas lav mas, yog chim siab no na, yuav tau tsis tau li ho. Koj puas paub hais tias wb tuaj tom tsev tuaj na, yog twb xav ya tuaj txawb nkaus no hais koj peb mus tham hluas nkauj xwb ho. Vim hais tias tus hluas nkauj pem na nyaum heev na, tsis tas li ntawd los khib oom kawg lawm, khib oom heev ho, hu tsis teb li os, coj koj tus ntse pem hu seb puas teb xwb ho. Yog hais tias kuv noj mov xwb npawg Nceb yuav tua no ces kav liam no mas, tsis noj kuj tsis noj, tshaib plab los uv, ib tsam ces kuv ho plam ib tug phooj ywg zoo lawm thiab. Mus kuj sis mus sab, nrog kuv tus Pov ntse no mus mas hluas nkauj mas tsis wb na. Npawg Pov, saib me nyuam poj ntxoog ib teg rau soj. Tuaj mas kuv noj. Koj mas kuv noj, xawm kuv zem luaj li. Npawg Pov, koj tus me nyuam poj ntxoog na es koj muab coj los kaw tau ntau hnub dhau los yog tag li ne. Tsis qab nqaij lawm os npawg Pov. Muab tua noj ne, tsis txawj tua noj li ces tsis qab nqaij lawm ne, yuag dhau lawm os. Npawg Ncuav, tua ha, tseem yuav tua rau peb noj ntag ha. Sim noj seb nqaij nyuam poj ntxoog qab li cas ha. Txhob me siab mas. Tag kis na peb mus tham hluas nkauj hmo no los ces tag kis ces tuaj es kuv muab nws tua rau peb ntxuag cawv na, nqhis nqaij kawg ntu no. Npawg Pov na, nco qab ntsoov os. Tag kis ces muab tus nyuam poj ntxoog no coj los hlais rau peb ntxuag cawv, nqhis nqaij kawg lawm os yawg. Nyob hauv zej hauv zos no tub nkeeg mus plob hav zoov thiab tsis muaj nqaij noj li yog lawm. Npawg Nceb thiab npawg Ncuav, txhob nyuaj siab mas, tag kis ces kuv muab hlais kiag rau peb ntxuag cawv ntag ho, seb leej twg yuav tuaj tseev xwb lauj. Zoo li yus ho zoo li tib neeg thiab los yog, kuv mas rhiab kawg tiag tsov tom ntawd na. Niam laus, ua cas koj yuav tsis coj txiv yawg los tuaj tso kuv li os? Niam laus Nkauj Hnub thiab kuv tus me niam laus poj ntxoog, ua cas nej tsis tuaj tso kuv ces zaum no ces ntshe kuv yuav tuag lawm, ntshe yuav tsis tau nrog nej ua poj ntxoog, tsis tau mus noj kab cov nab ua ke, peb cov phooj ywg koom siab. Tag kis xwb ces Pov Dag lawv thiaj muab kuv ntxuag cawv lawm. Thov txog lub ntuj lub teb, tim tswv xeeb teb xeeb chaw sawv daws na, nej los pab los ua siab kom Pov Dag lawv txhob muab kuv tua, thiab kom kuv txiv yawg los tau pab tau kuv nyob rau hmo no na. Me ntxhais, kuv hais rau koj na mog, txhob tham cov niag Hmoob nyob rau nraum lub zos Pas Dej Ntsuab nraud na. Cov tub hluas nraud mas liam thiab xuaj tshaj plaws li na. Ob peb hmo no kuv pheej pom muaj ib ob tug hluas nyob nraud tuaj, tuaj nrog koj hais lus ua si. Ib pliag ces koj ho yuav tau lawv thiab ces koj txiv wb tsis nyiam kiag. Cov niag tub hluas nraud na, liam thiab xuaj tshaj plaws na, npav noj dev noj aub tuag, tsis tas li ntawd los dag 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 dag. Koj tsis paub hais tias lawv tus txiv xeev laus nyob nraud na, mas dhuav thiab ntxub tiag tiag li hos. Tshwj xeeb tshaj plaws mas yog tus Ncib thiab Ncuav thiab niag Pov Dag na, txawj dag tshaj plaws. Yog pab no tuaj mas koj txhob tham kiag os. Niam, kuv twb tsis tham os, tiam sis mas pab niag Hmoob ntawd tsis paub cai li tiag. Tuaj es kuv twb tsis tham los tuaj hu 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 nram qhov tsev kuv mam dhuav tag li os. Ab, me ntxhais, yus tsis tham lawm ces txawm hais tias nws hu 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 nws tuag kiag rau zoov no tsis teb li ntag ho. Tsis teb ces yus yeej tsis tau tham na, ho yog koj teb ces teb thiab teb ces koj nyiaj lawm ntag. Aw, ua li os niam. Ab, ua li cas nyob lub niag zos twm zeej li no es tsis muaj ib tug hluas nraug li ne? Ua li cas yuav kho siab loj li los nyob lub niag zos zoo li no, twb tsis muaj hluas nraug li los niam thiab txiv nkawd tseem tsis pub tham thiab. Muaj ob niag tug dag dag li ntawd tuaj xwb los ua li cas niam nkawd tseem tsis pub kuv tham thiab los? Kav liam mas, tsis pub tham los kuj tsis tham thiab. Lam nyob li no yog hais tias tsis muaj tus tham los nyob ua nkauj laug li no mus li los mas yus na. Tais Iab, Tais Iab, puas tau tsaug zog na? Tsis tau no lam nrog cov neeg zoo nraug li peb no tham ib pliag mas. Ua cas yuav maj pw tag npaum ne? Paj Iab, Paj Iab. Paj Ncuav, cia rau kuv hu ib pliag zog, cas koj hu es tsis teb li. Paj Iab, Paj Iab, Paj Iab, Paj Iab, Paj Iab, teb mas. Paj Iab, Paj Iab, teb ha. Paj Iab, teb mas. Npawg Pov, npawg Pov, los nram no los tso hluas nkauj mas, tus hluas nkauj no khib oos dhau lawm na. Koj pheej ua niag quav dab tsi ntawm koj na? Npawg Nceb thiab npawg Ncuav, kav tsij hu ua ntej mas, kav tsij tsa tiag tiag ntag. Tsa kom ntev ntev ces nws yeej teb xwb los mas. Tsis paub tias kuv tus Pov no na, mus hauj lwm ib hnub no siv zog nruab nrog nkaus nkaus xwb na. Sav li sav kuv twb tsis muaj zog, qoj ib ce kom ib ce muag tso kuv mam li los, siab ntev me ntsis. Yawg mob ib ce dhau lawm lauj, tau luag tej hais tias tsuav ntsuag mas sab tshab ua ib hnub teb los zoo li kuv no tiag. Kav tsij tsa ua ntej kuv mam los. Yog cov niag ntsej muag tsiaj ntawd na, cas yuav muaj plhus tag npaum ne. Tuaj tham luag tej tij ntxhais yuav mus hu nrov tag npaum, tus yuav tso paum los tso paum li. Cas yuav muaj plhus tag npaum ne. Nej tseg kiag na, ib pliag kuv tawm tuaj ces nej txha qob, cov niag ntsej muag tsiaj. Npawg Pov, los tsuag tsuag los tsa hluas nkauj mas maj maj thaj lawm na, ua cas phooj ywg zoo no pheej tsis pom qoj pob tw li koj. Tsuag tsuag ne. Nceb thiab Ncuav ntawm ne cov tseem hu tsis teb thiab, tsov tom no ces kuv sim hu saib, kuv tus Pov no hu mas teb 100 percent xwb na. Paj Iab tuaj lawm. Niam thiab txiv, cov niag Hmoob nrad cia li nyiav kuv lawm. Cov niag Hmoob tuaj. Ua, cov niag tub hluas ntawm nej na, ua cas yuav saib tsis taus peb cov neeg li? Kuv tawm tuaj mas nej tuaj thiab. Ua pais tau mas ne, nyias saib tsis nyias tus kheej os. Npawg Pov, ua cas koj yuav muab Paj Nyiag nyiav hnyav tag npaum na? Ua li no ces yawm txiv tsis txaus siab lawm. Nyob twj ywm txhob qw qw npawg Nceb, nyob twj ywm saib yawm txiv yuav tuaj ua li cas. Cov niag ntsej muag tsiaj no na, txhob rawm maj khiav mas kuv ua kom nws txha qub kiag tiag. Cov niag ntsej muag tuag, peb nyob peb, peb niam ua txhaum nej tus pim xeeb kab dab tsi as? Es ces niam tuaj saib tsis taus peb, saib tsis taus wb tus ntxhais los yuav tsum saib taus wb ua niam ua txiv lawm os. Es yuav tuaj tso paus tuaj nyiav peb, cia li peb tuag lawm no. Cov niag ntsej muag tsiaj no, nej txiv tsis qhia nej tham hluas nkauj los cas? Ntshe leej txiv thiab leej niam yeej liam liam cov me nyuam thiaj li liam npaum no los as. Tsov tom no. Peb, koj tus niam tais ntawm koj na, cem peb xwb twb tau dhau lawm na, cem peb niam peb txiv npaum ub npaum no thiab. Koj plab me nyuam ntawm koj tawm caug lub hli no tsis yug li kuv sim ua kom yug kiag soj. Ua, koj txiv, koj tsis tawm tuaj ces Npawg Pov, niam tais tuag, tuag tsuag a. Two people. Here is Tiaj Nyuj Qus village that I say to you, have a lot, a lot beautiful girl and boy. Are you okay? We go nen nen, okay? Okay, okay. You and I go. Ua cas cov lus Meskas na yuav mus hais tau su siab ua luaj, hais lus nplawm quaj deb ntiab xwb. Hais mas nim ib ob ob ib tsho ob tsho ob tsho no. Txhob yog hais tias neb ntiav nyiaj ntau ntau rau kuv mas kuv yeej tsis tuaj pe lus rau neb li lauj. Hais nyuaj dhau lawm lus Meskas no na. Ob, los twb tuaj txog nrad ne, ua cas yuav tuaj tom tib pab txawv tas npaum li. Ob, yog tom ntej no mas zoo nkaus Hmoob tiam sis mas ob yog sab tod zoo nkaus tsis yog Hmoob, tsis tau pom dua li ne, txawv tas npaum li as. Tuaj ua tus dab tsi ntawm peb lub zos no ne? Ob, nej tuaj los? Peb tuaj zaum los mas. Tsis zaum, sawv ntawm no xwb los yeej tau lawm. Yam, koj tus nkaj choj ntawm koj hnub no hais lus tau tsuj nrig kawg los yog? Koj puas paub hais tias ntawm no yog txiv xeev laus no? Yuav tuaj hais lus ua rau ua dig yuav xav mas txiv caj dab los cas? Ok. Aib npam xeev laus quav aub, hnub no koj yeej txiav tsis tau kuv caj dab li. Koj puas paub hais tias ob tug ntawm no yog leej twg mas? Neeg muaj nyiaj lauj, los teb chaws Amelikas los ho siv nyiaj dollar xwb lauj ob yog no. Puas xav tau nyiaj mas? Yog xav tau nyiaj no hais lus kom zoo me ntsis. Me tub nkaj choj, thov txim ntau ntau, kuv hais lus siab rau koj me ntsis lawm. Yog hais tias nyiaj no ces pom qab sib tham ntag lauj. Xeev laus, nyiaj ntau ho. Koj puas paub hais tias lub hnab kuv ev ntawm no na, hnab nyiaj puv nkaus hauv xwb ho, nqa tuaj rau koj tib leeg xwb tiag. Yog hais tias sib tham haum na, seb puas xav yuav los yog lauj. Ua, nyiaj diam es leej twg thiaj li yuav tsis xav yuav mas, xav yuav tshaj plaws li os me tub nkaj choj. Hnub no koj coj nkawd tuaj zoo siab kawg na. Ua, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus na, me tub nkaj choj na. Ok. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, tuav tes. Nyob zoo nej sawv daws tuaj saib kuv. Yawg xeev laus, koj es lam yog ib tug nom xwb, ruam ua luaj li. Meskas es lawv nim yuav tuav tes li peb Hmoob thiab Nplog los cas? Neeg Meskas es lawv sib hnia xwb lauj. Seb koj puas kam sib hnia na? Yog kam sib hnia ces hnia yog dub tawv no ntag ho. Lawv yuav cas tuav tes no, pam haj. Muaj li ntawd thiab los me tub nkaj choj, Meskas es lawv tsis nyiam tuav tes los lawv nyiam sib hnia xwb. Cas peb cov laus no tsis paub kiag li. Yog hais tias hnia tau nyiaj no ces yeej xav hnia kawg thiab tiag, tiam sis kav liam los mas. Yog Meskas dub no xyov puas yuav txhuam hniav thiab. Yog muaj dab tsi los kuv mam li nqa rooj tuaj rau peb sib tham nraum zoov no na. Txhob nkag hauv tsev tsam phiv dab thiab txhaum dab vaj dab tsev thiab, rau qhov Meskas dub tsis tau nkag tsev dua li na. Tsis tau pom nyiaj ib zaug ntau npaum li no li lawm. Me tub Nkaj Choj, nej tuaj ntawm no es ua cas yuav mus thau nyiaj ntau ua luaj rau saum rooj no es muaj hauj lwm dab tsi los kuj piav los tsuag tsuag los as, txiv tus los maj maj hnov lawm lauj. Yawg Xeev Laus, tuaj no ces yeej nqa nyiaj tuaj rau koj thiaj tuaj ntag. Yog tsis nqa nyiaj tuaj pub koj ces yeej tsis tso nyiaj saum rooj li ntag. Ob yawg no na, yog ob yawg Mes Kas dub los tim Mes Kas los na, los nrhiav poj niam no lauj, nrhiav txog ntawm koj tsev ntag los ho. Saib koj hais cas xwb tiag. Ua, me tub Nkaj Choj, yuav poj niam xwb es tseem mus lawm qhov twg na? Peb tej ntxhais dawb moj npaum no nyob ze npaum no na, tsis tau mus lwm qhov li los ho, no lawm xwb ntag ho, me tub Nkaj Choj ho, hais rau Mes Kas dub na. Txiv, kuv tsis kam yuav niag Mes Kas dub ko na. Ua li cas kuv niam ne lam mus lees lus rau nws na? Kuv twb tsis nyiam nws li os. Tsis tas li ntawd los kuv twb muaj kuv hluas nraug zoo zoo lawm na. Kuv niam neb mas tsis paub kuv siab li tiag. Niag Mes Kas ko es twb tham tsis nkag siab li. Kuv tsis kam yuav li os. Kuv niam neb lees lus rau nws lawm ces saib neb yuav nrhiav leej twg yuav nws na. Kuv yeej tsis kam yuav li os. Kuv muaj kuv hluas nraug zoo zoo lawm, kuv tus hluas nraug es hlub kuv li hlub na. Niag Mes Kas ko es kuv twb tsis paub nrog nws tham li, kuv yuav ua cas nyiam nws lawm? Kuv niam neb mas, niam, koj twb yog tus yug kuv es ua li cas koj tsis paub kuv siab li na? Kuv txiv neb mas tsis tau hauj lwm li os. Niag me ntxhais dab tsi, ua cas yuav mus tsis paub tab kiag li? Koj puas paub tias nyob rau saum rooj no yog dab tsi? Nyiaj na, koj tsis nkag siab nyiaj los? Cov nyiaj no na, muaj peev xwm muag tau koj pog koob yawg koob, koj pog koj yawg, koj niam koj txiv, koj kwv koj tij tag nrho, koj nkauj koj muam los rau koj tib si na. Ntau npaum li no na, peb cov nqi taub hau no muaj peev xwm yuav tau tag nrho na. Kav tsij mus yuav tus Mes Kas ntawd no xwb, txhob hais ntau ntau. Koj niam muaj hluas nraug qhov twg? Muaj tib niag thaub yaj ntshis uas pluj pluj quav yeeb ntawd xwb ne. Kav tsij yuav yog no xwb na. Xeev Laus, zoo li cas xwb? Tam sim no koj tus ntxhais tsis kam lawm. Yog hais tias koj tus ntxhais tsis kam yuav peb yawg thaub Mes Kas no ces kuv hais rau nkawd peb rov qab mus tsev lawm na. Peb yuav nqa tag nrho cov nyiaj saum rooj no mus tsev lawm lauj, saib koj hais li cas lauj tas no na. Ua, me tub Nkaj Choj, ua siab txias txias mas, tej me ntxhais no na, yus roj yus ntshav na, yug tau tseem hais tsis tau twb ces tua pov tseg xwb ho. Koj tus me ntxhais ntawm koj mloog lus me ntsis me, luag tej nqa nyiaj nqa txiaj tuaj thawj yus es tseem tsis yuav thiab es cas yuav mus ruam tag npaum li ko. Me tub Nkaj Choj, koj cia li hais rau ob tug Mes Kas ntawm koj hais tias kuv pom zoo lawm no na, pom zoo muab kuv tus me ntxhais rau nws lawm no. He told me that it is okay, but you get him all the money, and you will get the wife now. You okay? No problem. All the money I will give him. Maybe we are going to marriage tomorrow. You tell him that. Yawg Xeev Laus, ob yawg Mes Kas dub no hais tias nkawd ok lawm no lauj. Nkawd pom zoo muab tag nrho cov nyiaj nyob rau saum rooj no rau koj no. Koj yuav tsum muab koj tus ntxhais rau nkawd no na. Thiab tsis tas li ntawd los nws hais tias tag kis yuav tsum npaj nkawd ob lub tshoob no lauj. Nkawd yuav noj tshoob rau tag kis no. Hais li ntawd rau koj paub lawm, tus Mes Kas dub no yuav yuav koj tus ntxhais, yuav noj tshoob rau tag kis, rov qab hais ib lwm ntxiv kom koj nkag siab zoo zoo na, Xeev Laus na. Kuv niam thiab kuv txiv, yog vim li cas tiag neb twb yug tau kuv, tu tau kuv loj hlob tiav nkauj li no lawm, es ua li cas neb ho tsis cia kuv mus nrhiav tus neeg kuv hlub, tus neeg kuv nyiam, kuv thiaj li xav ua neej nrog? Neb puas paub hais tias nws twb tsis yog Hmoob, nws yog Mes Kas xwb. Kuv yuav ua li cas mus nrog nws nyob, mus ua lub neej nrog nws os kuv niam thiab kuv txiv? Puas yog hais tias neb yeej tsis hlub kuv li os, neb tsuas yog saib nyiaj txiag muaj nqis xwb puas yog? Yog vim li cas kuv txiv neb yuav siab phem ua luaj li os? Ab, me ntxhais, koj Koj es yuav paub dab tsi na? Koj es niaj hnub los thau koj txiv wb cov nyiaj mus siv tas li xwb na. Koj hais tias wb tsis hlub koj, yog hais tias wb tsis hlub koj ces koj tuag puag thaum me me lawm. Twb tu koj los hlob puv ce li no es txawm hais tias wb tsis hlub koj, yuav tawv ncauj tag npaum li, niag ntxhais dab tsi. Xav los koj tus ntxhais tiag na, koj tsis hais los tsis tau nyiaj ho yawg. Yuav ntuj ntuj, tej me ntxhais no mas cas yuav tsis mloog lus kiag li lauj. Kav liam lawm mas, nws mus nws os, ib pliag tshaib plab ces kuj yuav txawj los xwb os. Peb mus nyob hauv tsev tos, ib pliag nws plab quaj ces nws yeej los xwb no mas. Tus neeg kuv hlub, hnub no kuv yuav ncaim koj. Txoj kev sib hlub ntshe yuav nruj dej zuj zus. Zaum no ntshe kuv yuav sim hnov koj suav hu. Tus neeg kuv tshua, hmo no kuv tsis tau puas koj. Pw tsis tsaug zog, xav txog koj tas li xwb. Ib sim nkaus xwb, tsis tau koj tu siab nrho. Lam mus yuav luag xwb, hauv lub siab hauv lub ntsws xav twj ywm tias kuv nplooj siab koj puas nco kuv. Hmo no tsis tau tuav koj tes, hmo no tsis tau hu koj npe, siab yeej tsis kam. Koj puas pom kuv me nplooj siab yog lwm tiam muaj tiam no, mas thov los yuav los ua koj tus mos, mam li hlub koj ib leeg paub tiam no. Yeeb Tsis. Ib laug Yeeb Tsis, ua cas wb twb sib hlub tag npaum li no, tseem muaj tus los txiav wb txoj kev hlub lawm thiab os? Koj puas paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb muab kuv yuam mus yuav niag Thaub Mes Kas lawm. Kuv twb tsis nyiam thiab tsis paub nws ib lo lus li, kuv yuav ua li cas mus nrog nws nyob tij laug Yeeb Tsis? Koj ib leeg xwb thiaj li yog tus kuv hlub tshaj. Zaum no es yog kuv tau mus yuav niag Thaub Mes Kas ntawd lawm es kuv yuav ua li cas nco koj tij laug Yeeb Tsis? Kuv yeej tsis xav mus li os, zaum no ces ntshe yog zaum kawg kuv tuaj ntsib koj lawm xwb os. Koj puas paub hais tias mob kuv lub siab npaum li cas? Kuv yeej tsis xav mus yuav nws li os tij laug Yeeb Tsis. Koj puas yuav muaj txoj hau kev li cas pab tau kuv thiab os? Nkauj Nag, kuv yeej tsis muaj lwm txoj hau kev yuav los cheem tau wb txoj kev hlub li, vim hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd yeej tsis nyiam kuv. Kuv tsuas yog ib tug neeg pluag pluag txom txom nyem xwb. Koj yeej paub zoo hais tias nkawd ntxub kuv heev li. Koj ua ib siab nag mog kav tsij mus yuav tus neeg uas koj niam thiab koj txiv nkawd xaiv tseg thiab nkawd txoj kev npau suav. Tij laug Yeeb Tsis, koj yeej tsis muaj lwm txoj hau kev pab tau kuv li lawm los? Koj puas paub hais tias kuv ntshai ntshai niag Mes Kas dub ntawd na, kuv twb tsis xav mus yuav nws li os. Yog hais tias koj pab tsis tau kuv ces ntshe zaum no wb yuav tsis tau sib ntsib ntxiv li lawm. Yog hais tias kuv mus yuav niag Mes Kas dub ntawd lawm ces thov koj mloog ntsoov nawb, ib hnub twg yog hais tias tsis muaj kuv lawm ces thov koj pab tuaj saib kuv ua zaum kawg thiab os. Hauv kuv lub neej no yog kuv tsis tau koj ces ntshe kuv yuav tsis ua neeg nyob li lawm os tij laug Yeeb Tsis tus neeg kuv hlub. Nkauj Nag, thov txim os, qhov kuv cheem tsis tau wb txoj kev hlub, vim hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd txoj kev ntshaw tsuas yog nyiaj xwb. Hais txog ntawm kuv, tsuas yog ib tug neeg txom txom nyem pluag pluag khaub khaub hlab, ntshe yeej tsis muaj txoj hmoo wb yuav sib tau li. Niaj hnub mus tshuab qeej thiab noj nqaij tuag li no xwb, yuav cas muaj nyiaj rau tej yuav poj niam no. Txij no mus yuav tsis mus tshuab qeej ntxiv lawm, yuav rau siab mus khwv nyiaj kom tau poj niam yuav tso. Tu siab rau.